Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Гэрэлма Жигдылмеева. Хуу бултуулаа нэгэ эбтэй, һайн байя. 200 жэлэй ойн баяр. Зандан Жуу дэлхэйн нангин шүтөөнэй сахюусантай Эгэтын дасанда үргэн хэмжээнэй баяр үнгэрбэ. По ходу выставки человек проходит и выходит на цветущую поляну. Ой тайгын шэди зурагууд дээрэ. Дүйтэй болоһон уран зурааша анха түрүүшынгээ үзэсхэлэн залуу түбтэ дэлгэбэ. Энэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Бүхы дэлхэйн буддын шажантадай нангин газар болохо Зандан Жуу бурхантай Эгэтын дасанай байгуулагдаһаар 200 жэлэй ойн баярта хэдэн зуугаад һүзэгшэд элдэб тээһээ сугларба. Шажанай үргэн баярай үдэртэ Яруунын аймагай ажаһуугшад жэлэй туршада бэлдэжэ, айлшадаа угтаһан байна. Тодорхойгоор Александр Цыренов. Зандан Жуу шүтөөнтэй Эгэтын дасан 200 жэлэйнгээ ойн баяр үргэнөөр тэмдэглэбэ. Дасанай түүхэ 1820 онһоо эхи абадаг. Аяар 6 жэлэй хугасаа соо барилга эмхидхэгдэжэ, 1826 ондо Дамчой Равжалин гэһэн нэрэтэй болоо бэлэй. 1937 он болотор энэ дасан буддын шажанай ехэ түб байһан юм. Иигэжэ одоо бидэ 200 жэлээ дабажа, буддын шажан абаһанай дараа одоо бол тэрэ Будда бурхандаа мүргэжэ байхадаа, энэмнай юунэй хүсэ, юу шадал бэ гэхэдэ, Зандан Жуу бурханай. Хүн зондо хэлэхэ байнам, бидэ Зандан Жуу ехэ бурханай харуулшад, үдэр һүнигүй хажуудань иигэжэ хүн зонойнгоо, энэ дайнда ябаһан хүбүүдэйнгээ түлөө сахюусан уншалгада оруулжа, һанаагаа зобожо, тиигээд лэ саашадань хүн зондо би хэлэхэ байнам, хуу бултуулаа нэгэ эбтэй, һайн байя, үнэр баян буянтай, үбшэн зоболонгүй, баша муу шалтаггүй ябахамнай болтогой. Дасанай ойн баярта зорюулагдаһан ехэ хурал хурагдаа. Тэрэнэй удаа «Цам» гэһэн хатар гүйсэдхэгдөө. Энэ ёһолол хадаа һаад болон элдэб хатуу ушарта асуудалнуудые шиидхэдэг, үбшэнһөө, эльбэ жадахаһаа хамгаалдаг юм. Ойн баярта хабаадахаяа хаа хаанаһаа хэдэн зуугаад һүзэгшэд ерэжэ, дасаниие тойрон горуулжа, һайн һайханай түлөө бурхандаа мүргэхэ, зальбарха азатай байба. Тээ хуу юумэмнай һайн байг лэ, бүхы хадуунармнай, үри хүүгэдэмнай, бүхы арад зон, тээ, тэхэн үнэр баян һайн болтогой. Хочется поблагодарить всех ерамнинцев, выходцев и жителей Ерамнинского района, организаций, предприятий, которые действительно внесли значительный вклад в деле подготовки и проведения праздничных мероприятий. Эгэтын дасанай 200 жэлэй ойн баярай найр наадан хоёр үдэрэй туршада үргэлжэлөө. Шүлэглэмэл болон дуунай түхэлтэй магтаалнуудай мүрысөөнүүд, «Эгэтын дасанай уран бэлиг» гэһэн үзэсхэлэн, «Нэрэнүүдые бусаалга» гэһэн акци, эрдэмтэдэй хуралдаан гэхэ мэтэ хэмжээ ябуулганууд эмхидхэгдээ. Тамирай талаар Эрын гурбан наадан, мүн тиихэдэ һээр шаалган, шагай, тэбэг сахилга олоной һонирхол татаа. Энэ һур харбаанаар харбажа эхилхэдээ мүнөө жэл боложо байна. Үнгэрһэн жэл Сурхарбаанай лууртай эхилээ һэм бэ харбажа. Мүнөө 200 жэлэй ойн баярта, Эгэтын дасанай ойн баярта ерээд байхадаа ехэ баяртай байнаб. Баяр ёһололой үедэ амаршалгын олон үгэнүүд хэлэгдээ, баярай бэшэгүүд, хүндэлэлэй грамотанууд лама санаартанда, 200 жэлэй ойн баярай бэлдэлгын хорооной гэшүүдтэ, эдэбхитэндэ барюулагдаа. Ерэһэн олон айлшадта аймагуудай уран һайханай бүлгэмүүд, уласай мэдээжэ дуушад гоё гэгшын тоглолто харуулаа. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа. Ой тайга соогуур зурагуудай аша хүсөөр аяншалгада урихa зорилготойгоор дүй дүршэлтэй болоһон залуу уран зурааша Дарима Сибиданова анха түрүүшынгээ үзэсхэлэн дэлгээ. Нээлгын баяр ёһолол залуу түбтэ үнгэрөө. Тодорхойгоор удаадахи хөөрөөн соо. Һаруул сагаан шара, сэлэгэр ногоон болон бараан хүхэ, улаан. Эдэ бүгэдэ байгаалиин үнгэнүүдэй янза бүхэниие холижо, бүүд саарһан дээрэ элдэб ургамал болгожо, уран зурааша гүнзэгы үдхэн ой руу харагшадые урина. Тус үзэсхэлэн эмхидхэхын тула һараһаа үлүү сэдьхэл бодолоороо ой соогуур тэнээб гэжэ Дарима Сибиданова уран зурааша шоглоно. Встретить человека с улицы с тёмным лесом, и по ходу выставки человек проходит и выходит на цветущую поляну, вспоминает себя, вспоминает себя маленьким и отдыхает глазом, наслаждается красотой этого мира. Дарима Сибиданова Буряад Уласай соёл урлалай һургуули, удаань Зүүн Сибириин соёлой гүрэнэй дээдэ һургуули дүүргэһэн, олон улас хоорондын ба гүрэнэй үзэсхэлэн мүрысөөнүүдэй лауреат. 2025 ондо Солонгос гүрэнэй урлалай түсэлдэ хабаадажа, эрхим дүн харуулһан байна. Дарима үнинһөө манай союз художниктэй нүхэсэдэг. Тиигээд ажалнуудынь харахада гоё байна даа. Зурахадаа, юун, бүд дээрэшье зурна даа, тэрэ холст юумэн дээгүүршье зурна даа. Дүй дүршэлтэй болоһон уран зурааша мүнөө Улаан-Үдын хүүгэдэй урлалай табадахи һургуулида зурагай багшаар ажаллана. Улас дотороо нэрэтэй, суутай болонхой, түрэлхидынь ехэ омогорходог. Дүү басагаяа дэмжэхэеэ ерээбди. Энэмнай багаһаанаа ганса энэ басагамнай зурадаг. Дарима Сибиданова шэрэнүүдэй бүхы янза хэрэглэжэ, бүд гү, хатуу зөөлэншье саарһанууд дээрэ зурадаг. Уран зураашанай хубида «Таинственный лес» гэһэн анха түрүүшын үзэсхэлэн боложо тодоробо. Саашадаа үшөө олон ажалнуудаар харагшадые баярлуулха хүсэлтэй. Хүгжэмэй амиды зэмсэг. Морин хууртай дүтөөр танилсажа, наадажа һурахаяа Шэтэ хотын ажаһуугшад хүгжэмэй хэшээлдэ ябана. Багшань Агын тойрог соогоо мэдээжэ болоһон хүгжэмшэн Мүнхэ Цыденов. Тэрэ саашадаа морин хууршадай бүлгэм байгуулха түсэбтэй. Хүгжэмшэн, хүмүүжүүлэгшэ Мүнхэ Цыденовэй ашаар Үбэр Байгалай хизаарай түб Шэтэ хотодо үндэһэтэнэй хүгжэмдэ һонирхол ургажа байна. Өөрынгөө студидэ хизаарай ажаһуугшадые урданай буряад зэмсэгтэ, морин хуурта, заншалта хөөмэйнэй дуундa һургана. Морин хуур гээшэ хүгжэмэй амиды зэмсэг. Абяаниинь һалхинай амьсгалда, мориной инсагаалхада, гүйдэлдэ адли. Һурагшадта энэ хүгжэм зүрхэ сэдьхэлээрэнь мэдэрүүлхэ гээшэ минии зорилго гэжэ Мүнхэ Цыренович хөөрэнэ. Мүнөө хүүгэдэй юуниинь, акцент юумэниинь хуу, ая юумэниинь хуу өөр болоһон, ондоо боложо байна. Тэрэ һ, харгы хуу тиимэ үгэнүүдые һайнаар гаргажа, ород хүнһөө буряад болгохо гэжэ ганса тэрэн дээрэ һууһан шэнги хахадажал хэрэгтэй. Хүгжэмэй хэшээлнүүд элдэб наһанай хүнүүдые татадаг, һонирхуулдаг. Мүнхэ Цыреновичэй хүмүүжүүлгын онсо арга хадаа мүнөө үеын арга зүйлнүүдые эртэ урдын хоолойгоор дуулаха дүршэлтэй холбонхой. Хэшээлэй үедэ морин хуурай утаһан хүнэй хоолой нэгэ бүхэли боложо ниилээд, тала соёлой һүлдэ дамжуулна. На самом деле, я хотел научиться петь, а научиться петь ещё на своём родном языке, на бурятском, это дорогого стоит. Мүнөөдэр Мүнхэ Цыденовэй шабинарынь хотын талмайнуудта тоглолтоёо харуулжа эхилэнхэй. Улас хоорондын фестивальнуудта хизаараа түлөөлэн соёлойнгоо баялиг харуулдаг. Саашадаа Шэтэ хотодо морин хууршадай бүлгэм байгуулха түсэбтэй. Дуратайшуулые урина. Арюна Цырендашиева, Сэсэг Сономова, Владимир Николаев, Буряад ТВ, Шэтэ хотоһоо. Тэбэг олон дахин сагай богони болзор соо сохиходо тиимэшье бэлэн хэрэг бэшэ. Монгол оронһоо ород хэлэ шудалхаяа Улаан-Үдэ ерэһэн үхибүүд урданай буряадай наадантай танилсаа. Юрэ нэгэ түүхэтэй монгол угсаатанай үри һадаһад тус наадан тухай мэдэнэ гү? Тодорхойгоор Туяна Шултунова. Буряад ТВ субаг «Тэбэг» гэһэн арадайнгаа үндэһэн наада хүгжөөһөөр зандаа. Энэ удаа Монголһоо буужа ерэһэн залуушуулда тэбэг тухай хөөрэбэ, харуулба. Сүхэ-Баатар хотын һурагшад Улаан-Үдын «Асториум» гэһэн түб ород хэлэ гүнзэгыгөөр шудалхаяа ерэһэн байна. Буряад-монголшуудай наадан үни урда сагһаа дамжан маанадта ерэһэн түүхэтэй. Дээдэ үеын зон балшар наһандаа наададаг байһан байна. Оршон сагта үндэһэн тамирай зүйл дахяад һэргээгдэнэ. Олон зон энэ хэрэг дэмжэн абанхай. За, хүүхэд байхдаа, сургуулийн сурагч байхдаа тэвэг тоглодог байсан. Олон жилийн дараа тоглолоо. Гоё юм. Тийм, гоё. Хөдлөөгүй байж байгаа хөдөлсөн чинь гоё. Ямар бэ Улаан-Үдэдэ ерэхэдэ? Тэгээд том хот Оросод ирсэн гоё. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр хабаадагшад булта урмашуулагдаа. Ехэнхинь анха түрүүшынхиеэ тэбэг сохижо туршаба, үндэһэн наадантай дүтэ танилсаа. Тэбэг наадамнай хүршэ Монголой дэбисхэрээршье хүгжэхэнь, дэлгэрхэнь болтогой. Иимэ уулзалганууд энэ хэрэгэй үндэһэ һууриин болохонь дамжагүй. Туяна Шултунова, Нима Раднаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.